Lihat teman-teman. Wow, keren sekali, lihat. Ada taman hewan teman-teman. Wow. Oke teman-teman, kita sebutkan satu persatu nama hewan ini. Wow, ada Brontosaurus, dinosaurus. Wow, apa ini teman-teman? Badak zaman purba. Ada T-Rex. Wow, lihat teman-teman, ada macan tutul juga. Wow, lihat harimau teman-teman. Wow, lihat anak T-Rex teman-teman. Wow, singa. Dan ini dia teman-teman. Wih, jerapah teman-teman. Kalau yang ini adalah zebra. Wow, keren sekali mainan kakak teman-teman. Ada badak bercula 2 teman-teman. Wow, anak-anak T-Rex teman-teman. Lihat. Wow, keren-keren sekali teman-teman. Wow, ternyata taman hewan di sini banyak sekali hewannya teman-teman. Oke, kita lanjut saja perjalanan kita kali ini teman-teman. Liburan melihat hewan-hewannya sudah teman-teman. Oke, mari kita lanjut perjalanan teman-teman. Wow, kita membawa proyek mobil bekas teman-teman. Lihat. Wow, keren teman-teman. Wih, oleng teman-teman. Oke, lanjut.